Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na māmā, tō ʻoe iʻoa? Ahu Tiare Raapoto, vahine haʻaipoipo nō Jean Marius Raapoto. ʻUa tae atoʻa mai ʻoe i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa i tupu aʻenei, i maʻiri aʻenei, ʻua ʻāfaʻi mai ʻoe i te tahi mau ʻī nō roto i terā fenua pae Tuamotu mā, e aha tā ʻoe i hōpoi mai? Terā noa, hōʻē pōraʻi nā Jean Marius Raapoto. Te tumu, ʻia faʻahepo ia māua, ʻo tōʻu hoa, ʻia faʻatiʻahia ihoā te ʻōpuaraʻa, nā tō māua hinaʻaro ʻia haʻapiʻi i te māʻohi, i tītauhia tiʻaturi iāna iho, i roto i te ʻohipa tāna e rave ra, nā reira te mea tāna ʻōpua ra. Tē ʻite nei au i te mau taime atoʻa e faʻatupuhia ai te tahi mau tātauraʻa mai teie tā tātou i faʻatupu ānei, ʻaita māʻohi e tae mai. Tei te faito tiʻaturi e vai ra i roto i te māʻohi, e nehenehe ai ʻōna ʻia tūtonu i te ao nō ananahi. Marius Raapoto. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.